Aqşam Sovet armiyası edi, saba tursaq, nemseler yüre şeerde. Sefer Aqmeçitni cenksiz zavat ettiler. Eger cenk olğan olsa, çoq yerler neter edi. Pek çoq soldatlar mına bu Sevastopol ulitsasında neme kete edi, oboz. Ana o oboznı bombaladılar. Ana şu obozda dayım öldi. Cenk vaqtında anama aqaylıq ettim. Anda çalıştım, mında çalıştım, stolovoyğa uçenitsa aldılar, üçünci, tretiy ruka dey ediler, anda işledim. Anamı açlıqtan qaldırmadım, bütün halq açlıqtan öldi. Bek çoq açlıq oldı, yollar içinde açlıq, bala-çağa ölüleri ete edi. Soñ bir soldatnıñ merameti bar eken, maña yanıma keldi de, sizni, dedi, uzaqqa ciberecekler, bir şey almadıñız. Kiralıñız üyüñizde bir şeyler, dedi. Anahtarlarnı endi qonşuğa bergenler. Kirip, bir çuval mısırboğday eken, onı tartıp çıqardım. Eki yorğan aldım, bir töşek, eki yastıq. Anamıñ ölüm boğçasçığı bar edi, onı alıp çıqtım. Qapı, pencere yoq. Bütün gece şakallar üyümizge bile kire ediler. Qapı, pencere olmağan soñ, töpesine qamışlar böyle asılıp tura edi. Yaşadıq. Men özüme bir krovat dayın balçıqtan yasadım. İçine er kün ot ketirip qoyam, töşek dayın yımşaq ola.